Mogor mane ki gúm háram ói giyói, Mog bagi zibá niki hátiyar dóijje, tará nizoré nize dawa gorér, tará Rakkain tá hoiyóre, Rakkain de tá hoiyóre, Rakkain piyene tarár hoiyóre. Zine dawa gorér, gurur gorér. Ehón e Mog sámme aiyón foijjonto dó muckil ói giyói. En uggwá boktot mare ze Moge elan gorér thaimor uore update ókkol dito, video ókkol viral goitto, interview ókkol dito. Ehón gañrat uwai nafar, zagat uwai nafar, lukai fellai. Kiyólla? Lukai fellai. Ítarare ehón sare mikkatti, mor báiyain ól, Mog bagire sare mikkatti zindala gorí maijje mac ibár bútore. Edúgun jong óiye óiye hoileyó índala mar honóbar Mog bagi náha. Keéngorí maijje dé, mor báiyain ól, military ye maijje dé ín tó lajuwab. Ek gari no, dui gari no, tin gari no, sair gari no, só gari foijjonto Mog mora lujar hoilé onora báfo. Zindar hotá bad do. Toi mor hozorot ól, arekkán óiye dé mane ki kuccu RSO r fuain dé híndala mane ki Hétella fara hoódde zaga yíanot, Mogni fara hoódde zaga yíanot mare. Onorare dui ek dinor agottú hoiyí, e RSA loiyóre, mane ki zaga yíanot mare, e RSA re zaiyóre zehón zulaiyé, ítara ó dode kuccu fuain ókkol gun group índala 18 zon, 12, 20 zon foijjonto óibo tarár tadad. Hoddúr thík zai yían mane confirm gorí nofarér. Tará mane ki ítarare Mogore maijje zaga yíanot mare. Mog doromoro mar háiye, military r hátot yó mar háiye, índala e RSA r torfot yó mar háiye. Íntu bútore tui uggwá RSO r fua loiyóre hotá hoilam de uggwá báiye hoódde, hoódde RSO r fuain yó kuccu asé zaga yíanot mare, Hétella fara hoódde, Mogni fara, híndala mane ki aró Cuiza, bou bibinno zaga ókkolot mare RSO r fuain ókkol cót dui cót asé. Héçe kuccu RSO r fuain, RSO r bútore añára taijje de duwá group no, RSO r bútore tinnúa. Tinnúa RSO, héçe bútore uggwá RSO sóiyi, mor báiyain ól, sóiyi mujahidin, bái bái aró hoidé hár sár hoódde añára zibá niki fight gorír. Ibá añárar zibá niki commander asé, ibár nam nodóribolla mana goijjé, ítalla añára tuáñre ibár nam nodórir. Añára alhamdulillah Mogore hoódde añárar zagattí tái añára beca beci nicána goijjí, Mogore añára takriban tin sair mail foijjonto durai bade dafa bailam. Allah mor báiyain ól, e Arkanor hókdar óiye dé sirif Arkanor Rohingya mozolum. Tuñí edde aññí no silong noóir, óite fare añárar new generation silong óite fare, óite fare tuñí edde añár hátor mare azadi no deri daci yián, añárar new generation or hátor mare, incállah, incállah azadi óibo, onora liki laikó. Kiyólla technology en age giyé goi de ehón, ehón mane ki agor goru garir kaik no, ehón or goi de technology r kaik. Manúic beggúne sóiyi de golot, beggún net ot mare diker hoi fare, age no hoi no fare. Age ze boito hoile boito, tíyaito hoile tíyaito, ehón te índala no haçer. Kiyólla boito hoór yián taakid gorí fare, tíyaito hoile kiyólla tíyaito hoór yián taakid gorí fare. Beggún asan ói giyé goi time ehónor boktot mare mor báiyain ól. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Army zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar monti 397 nombor par loiyóre cumar óilam mor hozorot ól. Allah gorok añára beggúnore sóigan hoi, sóigan fúni amol goríbilla toufik dok. Amin ya Rabbal Alamin. Zedún munafik ókkol asé, fasek ókkol asé, fajer ókkol asé, Allah pake tarare yó hedayat ata gorok. Amin. Mor báiyain ól, munafik, fasek, fajer inottí Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hefazot gorok. Amin. Mor hozorot ól, aziya hususan onorar monti fúille cúrur mare duar dorhas, aññí gunagarlla onora wokto cómot fade óile dua goríba, hár woktot mare onorar hédmot gorí farifán. Te ar aññí yó dua gorí onorallai, Allah pake añára beggúnor hayatot, sehétot, rezikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Mor hozorot ól, iyottí tobiyot bilkul thík no accíl, onorar hédmotot mare aái no farom. Toi onora dua goijjó óit faro, Allah pake alhamdulillah aramiyot ata goijjé. Aró zedún biyaramor halotot mare hospitalot, sitot, górot, bibinno zagat, musaferot, tensionot, ziyolot, tarare Allah subhanahu wa taala without medicine sára, dawai sára Allah pake cefa ata gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Mor báiyain ól, aziyar update ot mare aññí onorare fúille cúrur mare sairgán foto daháiyum. Te fotot mare sairgúa manúic onora dikór, héçe bútore uggúa mailafua, tinnúa morotfua. Toi Mogor uggúa midiyarot mare DMG News ot mare likké dé. Toi e sairó báiye interview diyé, lekin yián sinám foribó, onorattí interview diyé dé gín, zobordosti interview loiyé dé tarattí interview diyé dé no. Uggúa interview diya, uggúa interview lowa. Zibá interview de, ibá óiye de kúci kúci de dua. Zibá niki ehón interview loiye, ibá zobordosti loiye de mor báiyain ól. Toi interview ibát mare koumore foila cót mare yián buzá diyo nai, sairgúa bái onora fotot mare deikkó, e sairgúa bái ér bútore uggúa boin. Iínore fecarot diba ze Moge, índala domki homki diyóre, ítarar zubanottí hoindala interview diya bái de, yián buzón beci dorkar. Ar índala interview mare hono dec loiyóre bazane, koum loi bazane, mor báiyain ól, koumor hásé bura effect foribó, e cók cis no buzé dóile. Buzíbilla cis yián onoráre clear gorí diyo nai, Mog bagi onorá hoi faro, fol mikká ói giyói Mog bagi. Mog bagi fol ói giyói, ki goríyon, ki no goríyon, tará discol no far. Lekin Mog bagi e mac ibár bútore zedugún mar háiye, edugún zong óiye de héçe bútore Mog bagi índala mar no há. Onorá añára dekí de sirif Rohingya mar hádde, Rohingya zulum hádde, Rohingya duk fadde. Lekin thík asé, Rohingya yó mar no hádde no, mar hár, zulum hár. Rohingya zulumor cikarot, lekin Rohingyattú boro 10 guna. Allah pakor wada duwa, tuñí ek guna zulum goríba, tuáñr uore 10 guna zulum sóbar óibo. E kafer itarar uore hoindala goríyore fecar foredde yián onoráre part yiánot mare añí buzái diyum short goríyore. Mogor mane ki gúm háram ói giyói, Mog bagi zibá niki hátiyar dóijje, tará nizoré nize dawa gorér, tará Rakhain ta hoiyóre, Rakhain deta hoiyóre, Rakhain pine tarar hoiyóre. Zine dawa gorér, gurur gorér. Ehón e Mog sámme aiyón foijjonto dua muckil ói giyói. En uggúa boktot mare ze Moge elan gorér thaimor uore update ókkol dito, video ókkol viral goitto, interview ókkol dito. Ehón gañrat uwai no far, zagat uwai no far, lukai fellai. Kiyólla lukai fellai? Itarare ehón sare mikkátti, mor báiyain ól, Mog bagire sare mikkátti zindala gorí maijje mac ibár bútore. Edugún zong óiye óiye hoileyó índala mar honóbar Mog bagi no há. Keéngorí maijje de, mor báiyain ól, military ye maijje de ín to lajowab. Ek gari no, dui gari no, tin gari no, sair gari no, só gari foijjonto Mog mora luzar hoile onorá báfo. Zindar hotá bad do. Zindar hotá bad do. Mog mora, iín Mogor grounor bútorottí uggúa báiye añáre report diyé de, hóde sár, hóde itarar mora, hóde kutta mora, igínore hóde zolar de, hóde uggúa uggúa no hóde. Zak zak zolar hóde. Zin faiyé inore zolar deri, no fade inore keéngorí zolaibo? Mor báiyain ól, yá buzó, añára Rohingya yó mar háiyi, mor báiyain ól. Yián mare Moge ehón sare mikká perecanot fori giyói Mog bagi. Tará, añí onoráre yar agottí yó bout bar hoilam, tarár ziyán niki sóc, ziyán niki báfa asé, báfar ultho ói giyói mamala ehón. Mamala báfar ultho ói giyói. Ítara zindala táijje híndala no. Tarár mone hoódde híndala no. Mor báiyain ól, Allah subhanahu wa taalar hókum ziyán asé, yían ói giyói. Kiyólla? Kolma foijjé de musolman asé, Rohingya asé, zine niki ibadot goitto, zobin inot mare, azan dito, mosjidot mare, ibadot goitto, fañs wokto nomaz adai goitto, juma foitto. Gorib gurba ókkole mozduri goríyore háito, hodugún mane ki Allar hás hás banda bandi ókkol asé, zinor caf óile hoó, bodduwa óile hoó. Mog egin itarar burai, itarar borbadi, e buar ibá 30 dinor bútore óiye de índala no, mor báiyain ól. Hás hás kessú Mog ókkole tará hoódde, filhal Mog Mogore foijjonto dá sán no der, ehónor hálot, itarar hálot eddur foijjonto ói giyói. Lekin ehón fura focus gorédde Mog bagi hoóre Maungdot mare. Ítara Maungdore Butidongor nani tará fain gorí faribó buli táijje, lekin ultho ói giyói. Tará plan loiyé de planottú boro aró beci ói giyói. For example, tará 2 hafta plan loiyé, fura cokti loi, fura kuwat loiyére, balke tarár manúic bade de oinno oinno zagatte thiañ diyóre golaiyé, lalci di golaiyé, Bangladecótte Rohingyar fuain yó loiyé. Bibinno fighter ókkol estemal gorónor for yó zong ibár mare ítara fura hóti giyói, fura hári giyói, mor báiyain ól. Yían óilde ítarar borbadi. Toi mane ki Rohingyar lac ókkol onora yar hoddinor agottí fúinno deikkó, e Butidongot mare házar der házar Rohingyare endilla bisái bisái maijjé de. Ehón mor hozorot ól, ítarar uore yó eddur foijjonto dá hálot ói giyói de Mogor uore, Mog ókkolor yó same to same háwar chance loiyére bisái bisái maijjé de mor báiyain ól, híndi zinor lac faiyé ínore zolai faijjé de. Lac no fade ítarare zolai no fare. Lac loito zadde hítarare yó mare, zetónot mare tará gónta 2 góntalla búriyóre pablikore mane córibolla búriyóre muka de ar gónta 2 gónta rest lo. Híinot mare tará lac ókkol loi faijjé de mor báiyain ól. Fura Song Song Mun mare Mog yó asé, tarár hátiyar, tarár manúic, tarár jan bicí loss óiye, ibát mare mamala ibát mare. Lekin añára Rohingya ókkole faiyí, lekin tarár ze niki update ókkol asé, report ókkol asé, information ókkol asé, iín tará cupa raikké, aitó no de midiyar muúntu. Mog bicí moijjé mor báiyain ól, Mog yó 1000 2000or uore Mog moijjé. Lekin ekkán afsusor hotá uggán Rohingyar kuccu fuain ókkol héçe mar háiye de asé. Ziínoré zobordosti goríyoré gólaiye, ziíne mane ki kuccu no buzé, taráre untí-títí cúruwator lóti misá hotá dhukaiye, ítara cóhid mor báiyain ól. Kiyólla zulum zobordosti goré de íba cóhid mor báiyain ól. Héçe bútore añárar kuccu Rohingyar masum bacca ól, kuccu murubbi ól cóhid óiye, entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala taráre zindigir guná maf gorok, taráre Allah taala familire sobor ata gorok, amin. Taráre Allah pake Jannatul Firdosot zaga ata gorok, amin. Mor hozorot ól, iín óilde Arkanor halot mor báiyain ól. Ehón onoráre DMG hoiddé zibá niki midiya asé, ibát mare sairgúa Rohingyare zobordosti goríyoré híndilla interview diya bade ki interview diya baiye, taráre cíkai dile ki agori. Hóde tuáñra duk fodde har zoriya, edduggún tuáñrar uore musibot aiyédde har zoriya. Ítara hódde hóde añára duk faidde hóde sirif hóde ARSA, RSO, ARA. Tinnúa guruf iín zedin lóti guththé, hédin lóti añára bicí duk fair, bicí ocántit, bicí perecanit. Mog bagiye zobordosti ítarare hotá egin hoó baiye, ítarare domki homki di, tuáñra no hoódde óile tuáñrar family ókkolore fura felaiyum, tuáñrare fura felaiyum, tuáñra añára zendilla hoói endilla hoó. Toi ziyánot mare koumor uore effect foribólla duniyaiye taráre docí no táribólla. Tará zeduggún maijjé iínottú basi fare fán, Rohingya ókkolore gola felaiyé de iínottú basi fare fán, zulum goijjé de iínottú basi fare fán. Lekin hargis ói no fare. Toi mor hozorot ól, yar agottu yó híndilla mosjidor imam, muazzin, farar mutuwalli ókkol, híndilla mane ki youth ókkol, taráre yó zobordosti janda, Mog bagir janda dóra bai bade foto ókkol maijjé, video ókkol goijjé, hotá ókkol hoó baiye, tuáñra hoçé zodde, hóde añárare hóde Mog bagiye modot gorédde, híndilla soil loi, gaththi loi, tará algai der, hoto rokomor drama ókkol goijjé, onorá deikkó drama igin. Iín óilde Mogor mane ki hósara, hoiyar hósara plan. Hargis ítara mossus kamiyabi no óibo, yián mor báiyain ól, zobin yiánor malikdar óiye de Rohingya. Zobin yián noóile Rohingyare di felan foribó, noóile Rohingyar fúañti dheñdhu akuáñre loi tákan foribó. Sirif yián asé de option, ekzoinna zobin yián honó koume hozom gorí no faribó. Rohingya yó ehaliga zobin yián hozom gorí no faribó. Kiyólla Rohingyar bútore yó duwá tinnúa firka asé de yiánolla. Rohingyar bútore yó kuttar sefat uggán asé, ziyán niki ekzoinna há ar ekzonore hába de yián fosón no goré, endilla kuccu Rohingyar bútore asé. Ziínor zoriya Rohingya ókkol aziya 72, 80 bosór foijjonto duk far. Mogor bútore yó híndilla duwá tinnúa party asé, ítarar bútore yó endilla ekzoinna há de sefat yián asé. Tará gagabe hókumot gorón, mor báiyain ól, military yó ehón mane ki plan óiye de ki dunú koumore rakí faida tulón. Ítalla íba gaga na military ye kobza gorí faribó, na Moge kobza gorí faribó, na Rohingya ye kobza gorí faribó. Lekin faribó, Rohingya ye kobza gorí faribó, Rohingyar bútore ziín munafik ókkol asé, ziín niki endilla mane ki tabbe ókkol asé, dalal ókkol asé, iínottú hótom ói zagan foribó. Ar iín hótom keéngorí óibo? Iín to hótom no óibo. Iínor generation baribó, zendilla gom manúic duniyar uore asé, endilla hóram manúic yó asé, mor báiyain ól. Toi hísabe zaga yián Rohingyar fura asta hók óiye de zaga yiánor Rohingya, zaga yiánor malik óiye de Rohingya. Iín beggún Rohingyar painsaimu ókkol mor báiyain ól. Ítalla yián honó halotot mare Moge tará hozom gorí no faribó, military ye hozom gorí no faribó, Rohingyar nati futi ókkole zaga yiánor mare ekdin noóile ekdin azadi zindigi goríbo. Yián onorá likí rakíba mor báiyain ól. Kiyólla, ehónor ziín niki generation asé, elóm fori bade kutta boni giyói, cóor boni giyói, goru boni giyói, jahil boni giyói. Kiyólla, elóm igin foijjé de hárami fucá di foijjé de, ítalla hálali zagat mare estemal no ór. Agar hálali fucá di fore de elóm igin hálali rastat mare estemal ó. Koumor bútore onorá dekór, ehón ze generation añára zibá niki asé, íbaye zulum hádde, añárar new generation zibá aibó, íba zulum iín no háibo. Kiyólla mor báiyain ól, ziín niki añára onorár sáte ór generation añárattú óiye de iíne dekér. Kiyólla zulum hádde, kiyólla koum cíça cíça ói zargói de, koumor uore kiyólla engori pressure de, ítara beggúne hoi fare mor báiyain ól. Ehón mor hozorot ól, yián óiye de main mossus, e zaga yiánot mare hókdar óiye de añára Rohingya. Lekin añárattú yó tarár nani dheñdhu akuáñre fam foribó, toi bade híndilla tái faribó, lekin tuñí edde añí time ibá mare no faiyum. Time ibá mare ziín niki ehón nicá dóri táikke woton yiánor kuccu dalal ókkol, agent ókkol Mogor bútore yó. Asóle ziín Mog asé, ziín niki somojdar Mog asé, egín ehón Arkanor zobinot nái, górore tala mari mari giyógoi, héndilla atorof ókkolore gosá di di giyógoi. Kiyólla tará hoi fare Arkanor zobinor mazé ehón dalal dabbe beci ói giyé dé tarár koumor bútore yó. Same Rohingyar hálot, Mogor yó e hálot, mor báiyain ól. Moge hard work gorí fare dé hoilé yó Rohingyar théngor zuta borabor gorí faribó né, mor báiyain ól. Rohingyaye fare dé hard work. Toi ítalla mor báiyain ól, e Arkanor hókdar óiye dé sirif Arkanor Rohingya mozolum. Tuñí edde aññí no silong noóir, óito fare añárar new generation silong óit fare, óito fare tuñí edde añár hátor mazé azadi no deri dasi yián, añárar new generationor hátor mazé incállah, incállah azadi óibo, onora liki laikó. Kiyólla technology eén age giyói dé ehón, ehón mane ki agor goru garir kaik no, ehón ór goi dé technologyr kaik. Manúic beggúne sóiyi dé golot, beggún netot mare diker hoi fare, age no hoi no fare. Age ze boito hoile boito, tíyaito hoile tíyaito, ehón te índilla no haçer. Kiyólla boito hoór yián taakid gorí fare, tíyaito hoile kiyólla tíyaito hoór yián taakid gorí fare. Beggún asan ói giyói time ehónor woktot mare mor báiyain ól. Toi mor hozorot ól arekkán óiye dé mane ki kuccu RSO r fuain dé héndilla mane ki hétella fara hoódde zaga yiánot, Mogni fara hoódde zaga yiánot mare. Onorare dui ek dinor agottú hoiyí, e RSA loiyére, mane ki zaga yiánot mare, e RSA re zaiyére zehón zulaiyé, ítara ó dode kuccu fuain ókkol gun group índilla 18 zon, 12, 20 zon foijjonto óibo tarar tadat. Toi hoddúr thík zai yián mane confirm gorí no farer. Tara mane ki itarare Mogore maijjé zaga yiánot mare. Mog doromoro mar háiye, militaryr hátot yó mar háiye, índilla e RSA r torfot yó mar háiye. Íntu bútore tui uggúa RSA r fua loiyére hotá hoilam de uggúa báiye hoódde, hoódde RSA r fuain yó kuccu asé zaga yiánot mare, Etella fara hoódde, Mogni fara, índilla mane ki aró Cuiza, bou bibinno zaga ókkolor mare RSA r fuain ókkol cót dui cót asé. Héçe kuccu RSA r fuain, RSA r bútore añára de zide duwa group no, RSA r bútore tinnúa. Tinnúa RSO, héçe bútore uggúa RSO sóiyi, mor báiyain ól, sóiyi mujahidin, bái bái añára hoidé hár sar hoódde añára zibá niki fight gorir. Ibá añárar zibá niki commander asé, ibár nam no dóri bóli mana goijjé, ítalla añára tuáñre ibár nam no dórir. Añára alhamdulillah Mogore hoódde añárar zagat títai añára beca beci nicána goijjí, Mogore añára takriban 3-4 mail foijjonto durai bade dafa failam. Ar añára así de zagat mare Moge añárare drone loiyére héndilla air strike ókkol goijjé dé, alhamdulillah, añárare luksani gorí no fare, añárar hoggúa bái gai óile. Yián ekkán mane ki RSO r ziín niki cándarasi ugínor hotá hoiddé no. Ziíne raiti dine zulum goré de e RSO r hotá no, iín óilde sóiyi RSO r fuain, ziíne niki mane ki ehón noiya group ibá, incállah aró update itarar aibó, onora yó lok faiba. Kuccu ehón ground or bútore mor báiyain ól tinnúa RSO r group. Onora yó taakid goríba, yián hóbor hoddúr sóthik, hoddúr sóthik, hoddúr no, yián onora yó taakid goríba, taakid gorí añáre diba, incállah. Toi héçe bútore ehón RSO uggúa asé, Arana uggúa asé, índilla mane ki e RSA uggúa asé. RSO r bútore tinnúa group, tinnúa de uwa duwa mila de óile fañssúa, Mog bagi uggúa, unte abar military uggúa, iya bafi so jong ibá, howá loiyére soler ehón mor báiyain ól. Zindilla niki Israilor fisali howá foijjé, zindilla niki mane ki Hamas óite, híndilla Lebanon óite, Syria óite, híndilla mane ki Houthis óite, fañssúa group zindilla niki Israilor fisali foijjé, ehón Arkanor zobinor mare military inti mor báiyain ól, RSO r fuain de ódode military r fokkótte tíyaiyére itara ódode Mogore, military ye hoddúr mare nicána gorér, e system loiyére ódode RSO r fuain de nicána gorér, nicána kamiyabi óiye, 4-5 mail foijjonto dai guburiyoré, bái bái añáre zanar, macállah, bái gin óilde héçe bútore hoggúa alem asé. Toi ziínor cehera mare macállah nur, ze bái inde misá to hoi no fare, híndilla bái inde cúkuriya gorí Allah pakor. Allah taala híndilla oinno cándarasi RSO ziín asé, iínoré yó Allah taala hedayat ata gorok. Ehónor woktot mare koumottí very important thing óilde ki, beggúnottú boro beci zorurot óiye, siyan óilde ki mor báiyain ól? Tonzim beci hon yián zoruri no, tonzim beggúnottí ek hon yián beci zoruri mor báiyain ól. Ehónor woktot mare, ehónor tokaza, ehónor thong somu, ehónor halot, koum beggúnor tonzim beggún mili, uggúat mare join ói bade beggúnottí time ibá mare nizor maa boin ókkolore, masum lotik, juwan juwan lotik, bura bura lotik, maa maa lotik, zi zi lotik, hala boin, itarare zulum goijjé de inor bodola ehónor woktot mare miliyóre lode wokto mor báiyain ól. Mouka ibá ar ebbar añára no faiyum mor hozorot ól. Toi mor hozorot ól, iín óilde mane ki RSO r bútore uggúa jomat, sóiyi jomat, héçe bútore ze group macállah kamiyabi ór, Allah aró kamiyabi gorok. Añár koumolla zibáye mane ki, añár mozlumolla zibáye niki hátiyar tulibo, zibáye sóiyi hotá hoibo, zibáye jane male modot goribo, híballa alhamdulillah, Allah pakor cúkur, bái indor yó cúkuriya, itaralla añára gunagar ókkole awaz tuli diyon, kiyólla hók de yíanolla mor hozorot ól. Toi yar fore mor báin ól, ehón filhál zobordos fuçafuçi soler, er bútore Arkanor zobinot Maungdot Mogor lorasol beci muckil ói giyói, foilla Rohingyar lorasol muckil ói giyói, Rohingyare Butidongottí na fub mikká, na foccím mikká, na uttor, na doón zaito node, héndilla Mogore yó hone mikká zaito noder. Macállah, añárar báiyain dóiyo freedom fighter ókkol, macállah, er bútore RSO r fuain ziín niki jubba fini, macállah, fura fori loiyére, fura mujahidor dress duwa suk dahá zadde tarar. Macállah, tara mane ki Allah kamiyabi gorok, añárar mozlum ókkolor bodola loibálla goille de, ítarallá añára dua goijjum. Ze santaraci ókkol añárar mozlumore zulum goríbálla ducmon loiyére mili, ítarare Allah hálak gorok, amin. Ítarare Allah pake nakamiyabi gorok, amin. Toi mor hozorot ól, arekkán onoráre boro update, update yián óilde beci zoruri update. Yiánot mare ehón mor hozorot ól ebbare kúcir hóbor yián óilde ki, Mog bagi Arkanor zobinot mare 6 lak Rohingya asé de, héçe bútore Rohingyar matá gona elomdar ziín ziín asé, ínore alak alak detention ókkolot mare, alak alak fara, alak alak miyone, alak alak zagat mare bañdí raikké, mor báiyain ól, communication siri felaiyé, ekzon loi arekzonore talukot gorí no fare man raikké, endilla hána loi, ilac loi, hár ekkán cis loiyére tarare torture ókkol gorér, perecani ókkol gorér, tarare marar, mara dóra gorér, fusár gorér, tura hoi farot, tura hoó, tura mane ki tonzim ókkol hoó asé, ki ki goré, ín beggún tarattí mane investigation gorér, gorí no fare de yiánot mane marer, mane ki kucíc gorát asé, héndilla hodún manúic Maungdot mare, zagar nam no dórir, onoráre añí kucú munafek ókkol eçe saáde hísabe video, kucú zagar manúic héndilla Rohingya ókkolore dóriyore detentionot mare golai raikké de, tarar héndilla koyed gorí raikké de, kucú báiyain Rohingya eçe bútore hodún maa boin asé, hodún nojowan asé. Ziínore aziya binnar woktot mare ARSA r group, areggúa group hoiyé zibar nam no dóre, duwa group mili baze. Duwa group mili baade doramora firing goijjé, zaga ín mare, ze zagat mare Rohingya ókkolore bañdí bañdí raikké. Aziya hodin óibo Rohingya ínore bañdí raikké de. Índilla attack goijjé mottor toratori tará detentionot mare asé de manúic ínore háli gorí di dura cúru goijjé. Híntu kucú Mog mori giyói, kucú Mogore zinda dóri felaiyé group igine. Zinda dóri baade ítarar hátiyar sób beggún loi hítarare mane ki bandok bana felaiyé, tarfore te zein niki manúic faiyé, 20 zon yáto 22 zon foijjonto manúic zinda Rohingyar dóri laikké de, ínore surai faijjé de, yián zana giyé, uggúa báiye hoiyé, alhamdulillah. Caiye sóiyi ók, caiye sóiyi nók, bái uaye hoódde hotá mutafik sóiyi nani lager, kiyólla bái ibá añáre zedún update de, sóiyi update de, honodin golot update no de, bas otto mare uñre nise óde asé. Toi lekin yián sóthik hóbor mor báiyain ól, alhamdulillah. Te índilla añárar báiyain de, índilla manúic igin, duwá group hoidde, ar uggúa group or nam no dóri, lekin óito fare ibá yó ARSA r group óit fare, óito fare ze niki mujahidin onoráre hoóir RSO r nam diyóre, zibá niki ehón notun Arkanor zobinor mare Cuizar zibá niki zaga asé, Sidda farar hénti tita takriban 1-2 kilomitar foijjonto óibo de, e group ibá loi mili maijjé de héçe Mogdá iye zaga háli gorí diyé, ítara beggúnore zinda dóri loi ainné Rohingya ókkolore, alhamdulillah. Yá báfi só, ín Rohingya eginore iñottí faiyé dóile aró hodún Rohingya ókkol bañdí raikké matá gona, onora báfi só mor báiyain ól. Toi yián óilde kúcir hóbor mor báiyain ól, alhamdulillah. Arekkán mane ki perecanir hóbor, ehónor halotot mare o báiyain ól, freedom fighter zin niki hókkollai lorer, hókkollai difa gorer, self defense gorer, ínor halot ekkána sára onoráre hoi diyí, yiánot mare zor hoindala gorí der, ítarar hána loi, ítarar hór sur beggún gaat mare cúai zargói, bizi zargói, háñcer kiyótte gaa uñtar, índala hálotot mare yó aziya tará, tarfore yó ducmon loiyóre mukabela gorér mor báiyain ól. Héçe bútore ar kucú munafik ókkole najayez faida tuler, héndala ducmonore uskai der, ducmonore zanai der, ducmonore dahá der. Mor báiyain ól, añárar báiyain de aziya jongolor bútore hoindala zore bane, duwá tinnúa bái loi hotá hoi di, hóde eçe beci muckil, añárattú net no fair, añára mane ki hána loi muckil, hoindala gorí zor der mor báiyain ól, báfi só. Jun Julai inor mare to ful ebbere zor inor mare, thaim inor mare. Allah tarare hefazot gorok, Allah taala tarare hefazot gorok, dua goríyum tarar zorurot Allah pake gaibottú fura ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, yar forettí onorare kucú Bangladecor halot hoi, Bangladecottí kucú báiyain de hañder, kiyólla hañder de Bangladecot mare ABPN or fulice zulumore barai di felaiyé. Foilla 25% zulum goitto de, iya 50% gorí felaiyé. Rohingya ókkolore kiyólla zulum gorer de, añí fusár goijjí, Rohingya ókkolore foilla dóille mottor 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 or dóre faito. Te ítallai ehón zehón tiañ no far, Rohingyar uore zulum cúru gorí diyé mor báiyain ól. Te no táile dibo honti? Bic hábilla tiañ nai tarattí, tarare zodi zulum gore dóile mor báiyain ól, tara bic hábilla tiañ nai dibo keéngorí? ABP unor fulice ze zulum gín gorér mor báiyain ól, kemor bútore asé dé mozlum iínoré. Toi iínor cánot mare onora fottí zone ki goró, zaré Allah pake ziyán toufik diyé, yián loiyóre mehénnot goró. Bangladecór sórkaror hañsé foóñse fán, Bangladecór kemot asó dé muhájer yut ól, tuáñrare aññí tháit fúañ gorír, tuáñrare muhátab gorí hotá yián hoóir, Bangladecór prodánmontirir hañsé foóñse fán tuáñra íbar Twitteror ekónot zaiyóre tuáñra mane ki goró, tweet goró, añáráre ze ABP unor fulic tui añáráre rakawal goríbilla raká baiyót, iíne aziya añárar zina háram gorí félaiyé, añáráre zulum gorér, añárattú edún edún thiañ mager, añára diyum keéngoríyoré. Manúic hái nofarer, ilaj gorí nofarer, éçe faní uiththé dé, hodún gór ókkol dhufi giyói, ze gór ókkol aijjó foijjonto dó NGO ttú banai di nofare. Aiccún, háliya aiccún, foru aiccún hoi hoi manúic hondilla duk far, sula zolai nofarer, maincótte aziya hánar racén nái éçe bútore. Éçe ammattú ABP unor fulice aái baade 20,000, 15,000, 10,000 dóre zodi mage dóile mozlum iín dibo hontí? Tuáñra egín beggúne lekáleki goró mor báiyain ól, sórkaror hañsé foóñse fán. ABP unor fulicoré hone hók diyé dé, hone zimmadari diyé dé zulum goríbilla? Ítara óilde tuáñrar gór, ítara óilde tuáñrar hádem, tuáñrar gór ítara, tuáñra saó dé yián befura goríbo dé, tará saá dé yián tuáñra fura goríba dé no. Taráre zulum goríbilla héçe diraiyé dé no, tuáñrar rakawal goríbilla, tuáñrar dekbal goríbilla diraiyé dé, tará dekbal nogoré, rakawal nogoré dóile tuáñra beggún cóor macao. Éçe bútore pablik ókkol beggún niliyóre awaz tuló, beggúne ABP unor fulicoré añára nosai. Ítara añáráre hondilla gorí zulum gorér, añárar fuaindóre loizar goi, añárar baforindóre loizar goi. Balki aró eddúr foijjonto dó kemor bútore te riport zanar dé, zaré zetónor mare saá hétónor mare goli baade híndilla mara dóra goré mor báiyain ól. Híndilla mara dóra gorí baade guli mariyóre yó mari félaiyé dé bicí Rohingya ókkol asé. Ítara Rohingya ókkolore mare dé yián ítara bicí giyan notare, yián siriyas gorí notare. Kiyólla Rohingyare zetónot saá hétónot mari fare, zetónot ziyán goittó saá yián gorí fare. Índilla gorí estemal goré dé mor báiyain ól. Kiyólla aziya Rohingyare tará engorí attack gorí fare dé, engorí zulum gorí fare dé, Rohingyar bútore sílong mu nái dé yiánolla mor báiyain ól. Toi yiánor cánor mare tuáñra ze zintí faro intí ki goró mor hozorot ól, yiánor mare tuáñra lekáleki goró, Bangladecór sórkaror hañsé yián lekáleki goró, Bangladecór sórkaror Twitteror mare, tarár dipartmentor mare. Nofaró dóile tuáñra ki goró, tuáñrar bóbiccót bála óibilla, tuáñrar jenerecon ókkol cánti faibilla, tuáñra beggún niliyóre reli goró, protest goró, ze ze ABP unor fulice tuáñrare zulum gorér, raitot goli goli, dinot goli goli, hítarar vidiyo só, foto só mari tuáñra añáráre foóñso. Za gorán fore añára yó incálla goríyum, kiyólla añárar zan zetákal asé etákal añára hókkor uore awaz tulíyum, añárar mozlum ókkolore ze fate zulum goré dóile yó añáráre Allah taala toufik di diyén, añára incálla hár woktot mare onorar sát diyum. Mor hozorot ól, iín óilde mane ki ABP unor zulum ókkol. Híndilla RSO r cándarasi ókkole yó mor báiyain ól, fuain ókkol dóri nofari baade híndilla raitor nicá aiyóre kuccú fuain ókkol dóri dóri loizar goi, dóri loizai baade ódode Mog bagire fuain ókkol fuilla di nofare, iínoré iya der, ódode ziyán lis goijjé tarattú thiañ foicá loi félaiyé fuain dom foredde hísabe. Fuain di nofarer, ehón tuáñra hóñciyar táiba, zendilla niki duizon tinzon faradari do, yáttu boro ekkán sára faradari sikiuriti ekkán thaith goríba, tará guli marer dóile yó tuáñra kemthiya báñgiyóre taráre zinda dóri faribilla kucíc goríba. Hobar mari faribó, hobar moribá. Ekdin noóile ekdin tuáñrar zit mor báiyain ól. Tuáñra mar háiba, job topke mar hádite honódin mari nofare. Mar hádite tui mari faribilla kucíc gorán foribó. Tuáñr bafore mari faijjé deri, tuáñre to mari nofare. Tuáñre mari faijjé deri, tuáñr fuare to mari nofare. Toi yián tuáñrattú buzán foribó. Kiyólla kél ibá, jong ibá, tuáñrar jong tuáñrattú gorán foribó, tuáñrare honikka aái nobasaibó. Kemor bútoror zeddúkun hálot, kemor population beci, manúcor taadad beci, manúic beggúnottú ki gorán foribó? Tuáñra beggúnottú e saitot mare hissá lon foribó, kemor saitot mare beggúne mili baade fight gorán foribó. Tuáñrare baárottú ARSA aiyóre nobasaibó, híndilla mane ki oinno oinno mane ki Rohingyar mane oinno asé de elomdar ókkol, foicála ókkol aiyóre nobasaibó mor báiyain ól. Tuáñra beggúne mili zuliyóre ki goró, foilla zibá niki hálot goijjó, fuain dóitto aiccé de hálot ibá cúru goró, ABP unor fulicoré dó thaimor uore hálal gorí felo, thaimor uore. Kiyólla íte zodi tuáñre maitto aiyé dóile tuñí taré ar kittú sai táiba? Ítar zimmadari tuáñre maron no, tuáñre maitto aiyé de ítattú bason. Toi ítaré yó zinda dóri felo, zinda dóri baade ítaré yó ki gorán fore tuáñra añárattú boro behétor sino. Mor hozorot ól. Te ar eto zulum, ei zulum hoódde yíanor zagat mare agar zodi maroiya bonita, aziya tuáñra aró age zaita. Tuáñra nofaró dóile at least tuáñrar bibiyaindóre ki goró? Dhanda dórar do. Tuáñrar bibiyaindóre morotto bana felo. Ar tuáñra morotto boniyóre ar honó faida nái. Yálla tuáñra edún manúic táki baade 10 lakot mare bare 8 lak malamalot 2 lak manúic nái niya báiyain ól. 2 lakot mare zodi tuáñra zodi 2 lak uggúa dhanda, ezon uggúa uggúa dhanda dóilla dua, huwa guli mari faribó. Ítar rifleot mare huwa asé de guli, 100 asé deri, yáto 10 asé deri. 10 mare hozon mari faribó? 100 mesin ói zaibó, 500 mesin ói zaibó, sairgúa mari faribó deri. 2 lakot mare. Toi tuáñra zodi agar himmot goró, Allah taala tuáñrare hórkot goijjé de yíanot borkot no dibó, mor báiyain ól. Ar hoto mar háiba? Ar hoto bosór mar háiba? Arkanot zaileyó mar hoór, eçe aileyó mar hoór, ar hoto mar háiba? ítarar kuwot hoddúr óiye dé, 10,000, 20,000, 20,000 dóro, 10,000 RSO r fuain dóro, 10,000 ABPN or fulis dóro, tuáñra 2 lak no ni? 10, 12 lakot mare ebbare 2 lak lo, 10 lak mala maro. Ar kiyólla? Zindigi kiyólla ar? Aziya tuáñrar hon hálot? Ítalla mor báiyain ókkol, Allah hoódde ki, ai banda, tui zodi toré tui bodolibálla kucíc no gorós dé óile aññí no bodoliyum, Allah hoódde. Ítalla añárattú nizoré nizottú bodolan foribó. Toi Allah taala añárar hálotoré bodoli dibó dé mor báiyain ókkol. Toi mor hozorot ókkol, iín óilde ground or hóbor, yar forettí onoráre war or update, Gazar edde Filistinor international or kessú war or update aññí onoráre iyót mare hoi. Héndilla ehón fura mane ki support gorédde héçe bútore Germany haré, héndilla Israeloré. Ze Israeloré cúrur lóti ki tará support gorér yían noiya hotá no. Héndilla Hamasore pecát dibálla, Houtisore pecát dibálla, kiyólla ziín niki tará triangle ókkol asé, mare lal nicána zibá dahá, íba daháire mare de hísafe íbare ban goríbálla buli ehón Germany ye elan gorí diyé. Lekin mor báiyain ókkol, ítara honó hálotot mare ki no goríbou, fissá no dáibou. Zedúkun video nilaiyé, zedúkun Israelor IDF force ókkol maijjé, ódode lal hengal íba dibá de, triangle íba dibá de, ki goijjé de, maijjé de mor báiyain ókkol. Yar fore Filistinot mare héndilla mane ki Israelor IDF force ókkolor háiwaniyot, ítarar hálot só, gura gura fuain ókkolor héndilla mane ki kálana ókkol loiyóre kálar, tarar gari, cycle iínoré solai dahár, cuñça hái dahár, gaza hái dahár, corob hái dahár, tara gúmza de mane ki dhulonor mare boiyóre héndilla bibinno tecarar mor báiyain ókkol ar Filistin ókkolor Gaza ókkolor manúic ókkolor hóor ókkol, noiya noiya hóor ókkol tara sur gorí sur goríyóre loi félar, héndilla mane ki tarare torture ókkol gorér. Ehón mor báiyain ókkol, dilcasp hóbor óilde yían Lebanon, Syria, Hamas, Houtis, ítara beggúne mili baze ehón Israelore héndilla goríyore sobok der mor báiyain ókkol, ze sobokor zoriya Israel ehón niyóc félai no farer. Lekin íte ek mikká mare dé óile tin mikká ítare marer. Ítatte ehón edin no hoiyé onoráre, ítatte ehón IDF sainik ókkolor zorurot, 10,000 foijjonto zorurot. Kiyólla eçe mar hát diyo asé, gáiyel óiye de asé, mori zargói de asé. Toi manúic homi no zargói né tar fous ókkol. Tar fous ókkol de aigói de ín uddúa wabos aitó no sar óile onorá bábi só. Toi ehón filhal Gazat mare ehón Hamasore héndilla mane ki, Houtis, héndilla mane Lebanon. Ere bútore sangathanor bútore mor báiyain ókkol Syria yó cumar óiye, Hamasor sangathan yó, Houtisor sangathan yó, héndilla mane ki, Lebanonor zibá niki Hezbollah sangathan yó, iín beggúnottú boro cókticáli sangathan íba honnúa mor hozorot ókkol, íba óiye de mor báiyain ókkol Lebanon. Kiyólla Lebanonor fisottí hon asé de yían hone hoiyé de Benjamin Netanyahu hoódde ki, hoódde fura support gorér boro boro hátiyar ókkol haré Hezbollahre. Hezbollahre zodi bodda bodda hátiyar zodi age zodi modot no goittó, Hezbollahre assátot mare añára hótom gorí féla faittam. Lekin Israele táijje de Hezbollahre Hamas bori táijje, Hezbollahar hátot mare thori no faribó de yían sinne. 2006 mare yó zibá maramari óiye, híbat mare yó fura American wagera sát donor zoriyate ziti faijje de, noóile ziti hoçé faitto mor báiyain ókkol. Toi ehón mor hozorot ókkol héndilla Hezbollahre zodi íte sát no dito, ítara Iran, héndilla mane ki oinno oinno dec ókkolor nam dóijje, tara zodi ere bicéc Iranore target goittó sát dua, sát no dito buli aziya ki gorí no faitto, añáráre mari no faitto, añára fura félaitam Hezbollahre. Lekin Hezbollahtte asé de ín beci jinis ókkol, ín to onorá hoi faro, kuare kengori kengori maijjé de video uddúa kuare clear gorí diyé. Aró Israelor kessú borderot mare, ziyán niki Filistinor ekule asé, border yíanot mare, aziya binna ze mara uá maillo, Hezbollah ye mara, íbat mare kuare sergan tank borbad ói giyói, héndilla duiyán base tobah ói giyói mor báiyain ókkol. Benjamin Netanyahu hotá yían hoódde ki, hoódde agar zodi tura zodi tare modot no goittí, tare añára fura félaitam, hóñcari di félaitam. Lekin ítare Irane modot goittó. Ecce tore hozone modot gorer héndilla óile, tore fura dec ókkole modot gorer. De tara modot no goittó tui basi faití né, yíante tar gán te hoódde riya. Toi mor báiyain ókkol, arekkán óilde ahéri update onoráre yían hoói di. Héndilla, accá, yían mare update arekkán tái giyói. UK loiyóre, Yaman loiyóre, Yamane UK r héndilla Briticor hókkan jaáñsore, héndilla Israelot zadde héndilla nicána goijjé, jaáñs ín zoriya UK r matá háraf, UK ye Yamanor hókkan thíkanat mare attack goijjé, ziínot mare kessú luksán óiye. Manúic luksán no, mal luksán óiye mor báiyain ókkol. Mor hozorot ókkol, Saudi Arabor zibá niki hajot mare giyé Yamanottú kessú haji ókkol ziín wabes aiyér, wabes aidde woktot mare ítarare héndilla mane ki Aden airportot mare tarare lamai dibálla buliyóre, mane hókum goijjé Saudi Arabor hókumotottí fouron Houtisor torfottí, ki gorí di félaiyé, elan nilai di félaiyé. Elan nilai de hondilla, hóde hóbordar, tui zodi añárar haji ókkolore wapes añárar Sanar airportot mare zodi lamai no dodde óile, yiánot mare añáttu boro hóraf honikka no óibo. Zehón hoiyé, iye fouron uite Saudi Arabote ki goijjé, ítarare wapes reha gorí diyé. Ítara táijje de ki, ítarare dóriyóre Houtisor áta bout gara fare, in Houtis loiyóre yar agote bout fight no niya Yaman loiyóre mor báiyain ókkol. Te yían mare uitará Sunni, itará Cíya. Te Islamor bútore iín ódode gair kafer mucrik ókkole juwai diyé dé Sunni de Cíya igin mor hozorot ól. Te thík asé, yían hóbor, yían ekkán, yar fore te ahéri hóbor, Trump loiyére, Joe Biden loiyére, election or mare Joe Biden e democracy r zibá niki party asé, ibáre fura mane ki, kucíc goríbillai laga dile ki, te jiti faribillai vote ot mare, lekin Trump yó ibát mare chance beci, ibát mare hon uçíbo yían hoi no fari, ehón ede yó US ot mare yó ehón eddur halot subida nai. Toi election or babote doromoro soler. Toi ite yó boc ói giyé goi, Trump to Joe Biden ottú boro 2-3 bosór gura. Joe Biden to beci bura ói giyé goi. Toi ar ite to ehónor boktot mare hókumot goronor laik no. Toi mor hozorot ól iín beggún tarar parliament ot mare liká táke, honnúa bade honnúa uçíbo de igin. Toi dua goríyon, hár zagat mare kellai Allah taallaye zeçé zeçé musolman ókkol asé, musolman beggúne ahérator toiyari gorí fare fán, Allah pakor hókum mutabek zindigi gorí fare fán, dua goríyon, kellai ze decót mare zalim badcá óibo, zaga yíanot mare dórmor ham goron muckil ói zagói. Te mor hozorot ól, iín óilde aziyar fura update, ahéri onoráre hotá yían hoiyum, mor hozorot ól, héndilla mane ki ekkán onoráre añí short uggúa hadis hoiyum, hadis ibá fúniyon, fúni bade ar share goríyon. Ze honó uggúa manúic fañs ottó nomazoré ba jamator sáte, tokbirular sáte adai goríbo, Allah subhanahu wa taala manúic ibáre duiyán certificate dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor forman, héçe bútore ekkán certificate dibo de manúic ibá jahannami no, dusára certificate dibo de manúic ibá munafek no. Te buzá za de ki manúic ibá jahannami no de óile jonnoti, manúic ibá munafek no de óile manúic ibá mumen. Te buzá zar mor báin ól, fañs ottó nomaz tokbirula ba jamator sáte 40 din ze niki foribo, manúic ibáre mailafua, morotfua, jin edde insan, itarare Allah pake duiyán certificate dibo. Sáte sáte ze niki fañs ottó nomazoré foribo, manúic ibáre Allah subhanahu wa taalaye jonnotor zimmadari loibo. Sáte sáte Allah subhanahu wa taala manúic ibár rizikor zimmadari loibo. Rizik kiyóre hoó? Matár sulóti théngor nok foijjonto insanor zedún zorurotor cis asé, iínoré hoó de rizik. Agar Allah pake zodi rizikor zimmadari loiyé de óile, mor báin ól, onorattú ar ki lager? Rizikor zimmadari Allah pake otónor lor, zetónor mare ze niki fañs ottó nomaz boktor uore ba jamator sáte adai goré. Allah taala añáráre fañs ottó nomaz foribillai toufik douk, ar nomazoré cíkiyóre foriyón, no zane de óile cíkiyón, mor hozorot ól. Sáte sáte demakot mare yían yó rakíyon de ki duniya yían añára temporary, yían añárar mosús no, añárar mosús óilde ahérat. Duniyar fisali fori ahérat borbad no goríyon, mor hozorot ól. Ítallai en ham goríyon ze hamot mare añár malik añár loi razi kúci ói zagói, añár Habib Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añár loi razi kúci ó. En ham no goríyon ze hamot mare añár malik naras ó, añár Habib Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam naras ó. Allah gorok añára beggúnoré hár boktot mare sóiyi gan gorí faribillai toufik douk, ar hóbora hóbori fúniyon, sóiyi ganoré fúniyon, ar hóbora hóborit mare thaim diyon, mane ki ziyánot mare báfan forer yíanolla thaim diyon, ar dua goríyon mozlum ókkolallai, ar sáte sáte Allah pakor hókumoré boktor uore adai goríyon. Allah gorok añára beggúnoré za hoiyí ta mutabik amol goríbillai toufik douk. Allah taala zedún bái indi endilla mane ki golor rastat mare zindigi gorér, Allah taala tarare yó sóiyi rastat mare ai faribillai toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.